Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muúntu mani short mikká uggúa video loi aiccí. Video ibá uggúa no, añí aró duwá tinnúa e dui dinor bútore tuillúm. Sairgán fañsgán hóbor UNHCR ottú noiya niyalaiyé de asé. Toi hínor babote ekká gorí onoráre ebtela gorí didde, onoráre batalai didde. Toi hóbor ziyán ehón video sór, yián óiye de 21 tarík, 2 mac, 2025 or mazé UNHCR ottú di feçáiye de. UNHCR or Telegram group or mazé diyé, ar UNHCR or fúañti ham goré de tanzim ókkol ziín asé, NGO ókkol ziín asé, ítarar héçe yó diyé. Te onorá yó mani bout maincóttu fúinno de táibo. UNHCR e bóle mani 2023 or age zendara mani giya goijjé, doftor goijjé, ítarare dhahár héen hoiyóre mani UNHCR or nombor uggúa loi diyé. Te ei message or babote añí fore hoi aiyír, kintu beci maincé mani 2024 or mazé maijjé, ar noóile hodún maincé mani UNHCR or mazé zaiyóre lain dórer goi, beggúnore kath der bóle, endilla hóbor ókkol niyélle, te yíanor zoriya mani añí beggún mani ibár mazé góle fangori, beggún onorá buzó de endilla goríyore hoi aiccúm de riyóne. Toi yián Telegram or mazé dil de, Telegram hoiyére UNHCR or channel zibá asé, Telegram or mazé héçe diyé de, héntu añí screenshot gorí loi de, February r 2 macor 21 taríkor mazé diyé de hóbor eriya. Toi yiánor mazé hoiyé de ki héen hoilé, tuáñra UNHCR or website zibá asé ibár mazé 2023, 1 macor 1 taríkor age goijjó de óile, hé mani 2022 foijjonto zendara mani UNHCR or mazé doftor goijjé, hítarare mani appointment dibo héen goijjó saádde. Toi tuáñra zodi 2022 last foijjonto endilla doftor goijjó, toi tuáñrattu reference nombor bóli hoilé UNHCR ottú RM loiyóre nombor uggúa táke. Ei nombor híba asé de óile, UNHCR e nombor zibá diyé, eçé nombor zibá añí lekí diyé, giyar mazé, íbar mazé 2 bazottú 4 baze fán, duijja 2 bazottú 4 baze fán, cómbar, mongolbar, buidbar, bicibbar, cúkkurbar. Ei fañssán dinor mazé 2 bazottú 4 baze fán nombor íbar mazé call gorí baade appointment loi faribá. Toi call goijjó héen hoilé mottor tuáñrattu ki raká foribó héen hoilé, tuáñrar habos ziyán asé, héçe zibá code nombor asé, RM loiyóre, íba hoi fara foribó. Híba hoiyé héen hoilé mottor, toi baade íba tuáñrare appointment dibo de. Ar zodi híba no ho, hoi no faro, ar tuáñra híba nombor hoiyó de híba 2023 or mazé maijjó de, 2024 or mazé maijjó de héen hoilé call haçi dibo, ítara mani tuáñrare appointment no dibo. Hé mani tuáñra 2022 foijjonto zentara maijjó, ítara be mani ar nombor ó asé, tuáñrattu RM nombor zibá asé, ítara be appointment mani magi faribá de. Oinno zone magi no faribó héen hoiyóre diyé. Toi beci maincé hoór UN or nombor híba no tuler, ikká uikká bout dilla hoór. Toi tuáñra só, tuáñra dhákor dhukor manúic ókkolottu hondilla ór, hondilla no ór. Ar eçé ítara mocuwara diyé de ki héen hoilé, tuáñra zodi mocuwara diyé de ki héen hoilé, tuáñra hotábattára no zano de óile, zibá zentara fún tulibó, ítara English edde Molai báca be zane de. Toi tuáñra dhákottu honóggua manúic stand by rakíbolla hoiyé, tuáñra dhákottu manúic uggúa zibáye mani hotá zane de endilla manúic uggúa táiti call gorón nan bála óibo endilla hoiyóre diyé wa. Toi añí tuáñrare pounzang daháile, forma daháile hondilla héen hoilé endilla. Yián óiye de mamuye doftor gorí diyé de yar maincór age, endinor ki ekkán habos ekkán añí tuáñrare daháiyi de. Zibá uottú tir diyóre daháiyi, ibá añí zodi doftor gorí diyé héen hoilé, houwa baze, hotún omma doftor gorí diyé de, ho tarík omma ze, ennán mani ki goijjé aiyé, uçí aiyé. Añí uottú diyé de ennán 17 tarík, 1 mac, 2023, 1 baze mani ennán doftor goijjé. Te hé mani 2023 or mazé óile manúic ibáye ki no faibó, appointment no faibó. Kintu tarík ibá zodi giya ódde óile, sót taiti ódde óile, 2022 ot, 2021 ot, 2019 or mazé ódde óile manúic ibáre appointment dibo UNHCR e. Te beci issá manúic ókkole endilla doftor gorí dibo cómot mazé hoóñtte mani goijjé ennán ki no de, tarík lekí no de. Te mamur ibár mazé añí tarík uçé fangori di. Kiyólla hoilé añárar maincé beci issá forai fele, yíanolla buli añí tarík loiyóre di dibo akkumatot. Toi RM nombor hoódde eçé lal loiyóre añí dak di di diya, ibá óiye de RM nombor, reference nombor. Toi call goijjó héen hoilé híba be hoó foribó de tuáñrattu. Toi eddúr, eddúr loiyóre añí video furai dir. Aró muúmikká añí video duwá tinnúa banaiyum. Uggúa óiye de UNHCR or mazé zaito. mani gate or mazé no zaibálla hoiyé de UNHCR e hóbor ennán. Ar uggwá óiye de ehón UNHCR e appointment zibá asé, íba email ottu táiyo dibo buli hoiyé, íba yó añí tuáñrare mani hoi aiyír. Aijja haillar bútore añí video beggún tuillum. Toi baade mamu ehón Amerikar mazé hísafe, añár WhatsApp or nombor ottu zibá diyí, age Burmese or mazé zibá diyí ottu, ibár mazé aijjó message di faribá WhatsApp or nombor, kintu nombor ibá mori giyói. Mori giyói hísafe call wagaira maror engole puriddo no golibo. Tolottu zibá nombor diyí, ibá mamur Amerikar WhatsApp or nombor. Toi atikka beci zoruri óiye engole be tolor uggwár mazé message diba de, ende or uggwár mazé dile óibo. Toi tuáñrattu endilla UNHCR or mazé doftor gora forer engole mamure message di raki fariba WhatsApp or mazé, call no maijjo. Call zodi barbar maror engole añáttu block gori diya foribo tuáñrare. Toi ar neka surot wagaira banor engole yó mamure hoi fariba.